kasa Pawlu tsun ai. Dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni a asak hkrun lam gaw, lagat shingjawng poi langai kaw shang lawm kagat taw ai, pandung de du na matu kagat shang lawm taw ai, shang lawm shingjawng ai wa langai mi hte anhte bung ai. Dai rai majaw gaw, anhte na asak hkrun lam gaw shani shagu, hpa baw myit ra ta ngu shaloi, ngai pandung de du ra ai ngu hpe galoi mung myit ra ai. Dai pandung de du na matu gaw, anhte hpa baw rai ra ta ngu shaloi gaw, anhte hkan shachyut ra ai ngu hpe mungga hta n-gun jaw mayu ai. Ga baw hku na gaw, hkan shachyut ga ngu ai ga baw hta anhte rau sha n-gun chyawm la ga. Wa Karai Kasang hte Madu Yesu Hkristu kaw na chyeju hte ngwipyaw ai gaw nanhte hta e anga nga malit ga law. Anhte na asak hkrun lam hta e anhte shachyut ra ai lam grai law hka gaw n nga ai. Rai timung, kamsham ai kashu kasha ni rai jang, anhte gaw pandung shadaw kaw du na matu, gat shingjawng poi langai kaw shang lawm gat shingjawng taw nga ai masha wa hte bung ai. Chyum laika hta ning nga tsun ai, Timote kaw shagun dat ai laika 1, daw kaba 6 kaji 11 hta, nang chyawm gaw Karai Kasang a masha wa e, ndai lam hte hpe koi gam nga u. Dinghpring ai, tara hkungga ai, kamsham ai, tsawra ai, shakut sharang ai hte sumnung ai myit hpe hkan shachyut nga u ga. Dai ni ndai mungga hta anhte yu shaloi, anhte na asak hkrun lam hta lahta de tsun mat wa sai lam ni hpe anhte koi gam nna, hpa baw hpe hkan shachyut na ta ngu shaloi, anhte shachyut na matu rai jang, hpa hpe shachyut na ta, gumhpraw hpe shachyut na matu n re ai, anhte shachyut ra na lam gaw, tara hkungga ai, dinghpring ai, kamsham ai, tsawra ai, shakut sharang ai hte sumnung ai myit hpe hkan shachyut nga u ga. Dai ni Karai Kasang anhte na asak hkrun lam hta hpring tsup shangun mayu ai gaw ndai re. Anhte na asak hkrun lam ni gara kaw du gara kaw nga re mu, Karai Kasang a mungga hta dinghpring ai hte hkawm nga na matu, gara kaw du timung, Karai Kasang a myit ra ai lam hta tara hkungga ai hte sak hkrung nga na matu re. Karai Kasang hpe kamsham ai lam hta n-gun dat let, shada da tsawra nna lam shagu hta shakut sharang ai hte, sumnung shingdi ai myit hte anhte asak hkrung nna, makau grup yin hta Karai Kasang a ninghtoi hpe shadan jahkung lu ai ngu ai asak hkrun lam hta anhte ni hpe Karai Kasang shadu mayu ai. Dai majaw shani shagu na asak hkrun lam hta anhte galaw ra na gaw, dinghpring ai lam hpe anhte hkan na matu, tara hkungga let, kamsham ai hte rau, shada da tsawra nna, shakut sharang ai hte, sumnung ai myit hpe anhte hkan shachyut nga na matu re. Ndai gaw Karai Kasang a myit ra ai lam re. Dai ni anhte hpa hpe shachyut nga ai. Anhte shachyut taw ai gaw kalang marang Karai Kasang shachyut shun ai hte n bung ai. Dai ni anhte gaw anhte lu na matu, su na matu, ndai hpe anhte shachyut chye ga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe dai shachyut shun e n re. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, Karai Kasang a myit ra ai lam, dai tsawra myit, dai makam masham hta anhte grau nna ngang kang na matu anhte shachyut ga. Anhte a ji woi ji wa ni kamsham ai makam masham, ndai hpe anhte shachyut ga. Anhte ji woi ji wa ni makam a kanu kawa ni, hkam sharang lai wa sai, tsawra lai wa sai, shagrit shanem lai wa sai, ndai lam ni hpe anhte myit dum nna, ndai hpunda hkap hka anhte shachyut ai ni, hkan nang ai ni anhte tai ga. Karai Kasang ra sharawng ai lam gaw ndai re. Dai rai majaw gaw, anhte hpe e mungkan a myit marin ai lam kaw nna, mungkan agung alau ni mahkra hpe koi kau u, koi kau u, mungkan a tsun ai. Nang chyawm gaw Karai Kasang a masha wa e, Karai Kasang a masha re ai teng yang, ndai lam hpe koi gam nga u. Koi gam ra na lam gaw hpa baw rai ta ngu shaloi, mungkan lam hpe re. Mungkan lam hpe koi gam nna, Karai Kasang a mungga hpe e anhte hkan shachyut nga na matu, Karai Kasang a mungga hta anhte hpe shadum da nga sai. Dai rai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, nang hkring mat jang, nang hkrat sum mat na, nang hpang hkrat mat na. Dai rai majaw gaw, anhte shani shagu n hkring ai sha, Karai Kasang a tsawra ai lam hta e, anhte hkan nang hkan sa let, dai Madu a mungga hta, dai mai kaja lam hta anhte hkan shachyut na nga ga, ngu nna, mungga kadun mi hte tsawra ai Hkristu hta e nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw ai. Madu Yesu Hkristu a chyeju gaw nanhte a wenyi hte rau anga nga u ga law. Amen. daw myit hten ai hkrum nga den, Madu sha nye a n-gun tai yang, ngai hkram myi pri si hte kyu hpyi yang, Madu nang ngai hpe madat yang, ngai ningsin kata lam tam nga den, Madu sha ngai hpe lam madun yang, ngai kawng kya ai matu chye nga tim, ngai hpe Yesu nang tsawra ai. Madu a tsawra myit, Madu a chyeju ni hpe ngai shakawn na, galoi mung chyeju dum shakawn nga na, nye a pra hkrun lam hpe ngai bai n htang yu yang, Madu a chyeju hta lai na ngai hta hpa mung nga, ngai sak hkrung ai lam yawng Madu sha. Ngai ningsin kata lam tam nga den, Madu sha ngai hpe lam madun yang, ngai kawng kya ai matu chye nga tim, ngai hpe Yesu nang tsawra ai. Madu a tsawra myit, Madu a chyeju ni hpe ngai shakawn.